Niba nibabakiira mbwenu nibabakiira omuri ishekye boona abo ku bari aho tibakugamba. Aba omu rutaayaayo oru bahaire abeegi eby'okukozesa nk'ebyokurya, ebitabo, obucumu n'ebindi bingi okugira ngu bibaheereze omuhimbo gw'okwekunda n'okugaruka aha ishomero omwaka ogurikwija. Eizooba twija omuri Sheema kukwatanisiza hamwe n'eishomero rya Nshekye School of Handicapped Kukwatanisizaho abaana, kubaheereza ebintu bitari bimwe na bimwe ahabw'okureeba ku baraaze kuza omu holidays baagyenda baine ekintu ekibagumize kandi ekyabateekamu amaani g'okugira ngu next time or next term omu February baatandika gye baine ebintu eby'okubatandikisa taamu yaabo. Aha mukoro ogu, Twongiire Dina ori omuhwezi wa mukuru w'eishomero ashoboreire ebirikukwata aha ishomero ryabo nikwo kuhiga abazaire Okuta amaani omu kushomesa abaana abaine oburema aha mibiri yaabo. Twinemu abaana abatarikureeba, twinemu abaana abatarikuhurira, twinemu abaana abaine oburema aha mubiri oburikureebeka kushanga obundi amaguru gaabo tigarikutambura gye nainga emikono yaabo terikukwata gye. Twinemu n'abaana abarikushanga tibarikuraka kukwata kwonka boona abaana aba nitubareeta bari omu ishomero omu kandi nitubeegyesa boona barugamu abaana b'omugasho. Vanasio Twijukye ori chairman w'omwanya asiimire Mpabuhwezi ahabw'okuteekateeka aha baana abatarikwebaasa. Eishomero ryaitu tirikukira kugira abagyenyi baingi ahabw'okuba n'okumanywa kwaryo tikuri kuhango munonga kwonka mbwenu kutukureeba nk'aho mwija mbwenu tuhurira twagira okwesiima kuhango munonga kandi abaana aba ekyo nibakikunda munonga munonga ahabw'okuba twine abaana aha abarikureetwa abazaire bakabateeka omu ishomero bakakoma aho. Nangwa n'okutaahamu tibakutaahamu, nibabateeka n'aha geeti bagarukayo. Turagaruka kubareeba baizire kubaakiira kwonka nabwo ab'okubaakiira nabo oshanga nabwo bari bakye. Omu bigambo bye, Jacqueline Kansiime obaire oyebembeire aba United States Exchange Alumni Western Cluster omu muranga ogu ataire omuranga aha buri muntu weena orikubaasa kuha obuyambi kukwatayira abaana aba akabahwera. Nitweta abantu boona abari okwe abakuba omuntu orikuba aine ekintu kyona eki aine ashemereire kwija akakwatanisizaho kimwe n'eishomero eri akareebeka ngu at least yabaheereza obuyambi obutari bumwe na bumwe kandi na n'abaana aba bayeyongyera kushoma ahabw'okuba nitumanya ngu tikyorobi okushomesa abantu nkaaba so nitweta abantu ba gavumenti nitweta abantu aba buriijo kureebeka ngu baija ahari Nshekye School of Handicapped bayongyera kusapotinga eishomero eri. Aha mukoro ogu habaireho n'okubyara emiti kandi bamwe aha baana abataayayiirwe boorekire okushemererwa okw'amaani n'okusiima obuhwezi obu bahairwe. Ninsiima abaatutaayayira baatureetera soda baatureetera za keeki baatureetera n'emiti neeza kukura neetuteerera ebijuma tubijuma nitubirya. Gashakwa Ian Akankwasa ahabwa Tayari West.